Hey, yo, slivers! Man, I've always said in a bit of salt. Now, see, now, run on out of water, they are. I'm a bit of salt and I hang it. See, no, it's all mind-blowing. Man, I'd have to do it. But my high bubble and stress on with a bychan. Well, Ian Box, Deep Boys, or Eagle Kings. Ah, but some vodka! Ah. Yr un naw, da naw, nath Edwin Hubble, bastard a fo'i clyfar, gyhoeddi ni ddargymyddiadau California bod y goleitha yn rhuthro ffordd iddi wrth i gilydd, a nath o weithio hyn i gyd allan drwy ddefnyddio syniadau ar effaith Doppler. Siw bod chi gyd i clywed am yr effaith Doppler rhywbryd neu gilydd, pan mae pitch seiran car heddlu newid, ond achos bod chi lot mwy thic na fi, lla bod chi'n cweit di deall gwyddoniaeth y peth. Mae sain yn trafeilio fel ton, a hyd y ton ydy'r tonfedd. A mae'r nifer o donfeddi sy'n pasio pwynt arbennig bob eiliad ydy'r amledd, y frequency. Ei, ei, slifar! Mam chdi sy'n fanno, ia? Ideal! Os dwi'n mynd tuag at y seiran, mae'r amledd yn cynyddu. Yn union fel mae railings yn symud ar draws eich sgrins chi rwan. A pan mae'r amledd yn cynyddu, wel mae'r nodyn yn mynd yn uwch. Mae gola'n debyg i sain, mae'n trafeilio fel ton. A pan mae tonfedd gola'n mynd yn fwy, mae'r lliw yn cael ei wthio i ochr coch y sbectrwm. Felly pan nath Edwin Hubble sylwi bod rhai o'r goleitha'n fwy cochlyd na'i gilydd, nath o feddwl am Doppler. Yn union fel nath pitch y Black Maria ddisgyn, mae rhai bod y goleitha'n rhuthro i ffwrdd o'i gilydd i achosi'r lliw cochlyd yma. Sydd iawn nath Hubble sylwi yn y gwahaniaeth tiny ma'n y lliw. Pan mwn i'n hyd oed i gallu sylwi bod y plant yn cael sunstroke yn dinas dinllall yna. Wel, un dodd Hubble i'm y pist gachu. A dau, wel, mae'r sen yn gadael i olion bysedd yn y gola, fel cliw sy'n wyddonwyr weithio allan beth sy'n mynd ymlaen. Amateurs. Mae ser tua 70% hydrogen. Ond mae'r hydrogen yna yn taflu patrwm pendant ar hyd y sbectrwm gola. Fel hyn. Felly pan mae seryddwyr yn edrych ar y gola o'r goleitha, be maen nhw'n chwilio am ydy'r imprint yma? A pellan byd mae'r patrwm yn symud at y coch, cyflyma'n byd mae'r galaxy sy'n rhuthro i ffwrdd wrth i gilydd. So Hubble, beth sydd wedi gweithio hyn allan, heblaw am ddargymyddiadau Doppler, a ddigwyddodd bron i ganrif yn gynharach. Sy'n jyst yn profi bod gwyddoniaeth ddim o one-man show. Helo! Pwy sy'n na? Pwy sy'n gyda ti? Tan tro nesaf, slifars. Rai.